أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى. الله خير أما يشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها. أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا. أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته. أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض. أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. قراءة ورش. بسم الله الرحمن الرحيم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون الله خير أما تشركون أَمَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَيْلَهُمْ مَعَ اللَّهِ بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ أَمَّنْ جَعَلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعَلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعَلَ لَهَا رَوَاسِيَ وَجَعَلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ حَاجِزًا أَيْلَهُمْ مَعَ اللَّهِ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ أَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَن يُرْسِلِ الرِّيَاحَ أَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ نُشُورًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَيْلَهُمْ مَعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ أَمَّنْ يَبْدَأُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ وَمَا يَشْعُرُونَ أَيَّانَ يُبْعَثُونَ بَلْ ادَّارَكَ عِلْمُهُمْ فِي الْآخِرَةِ بَلْ هُمْ فِي شَكٍّ مِّنْهَا بَلْ هُمْ مِّنْهَا عَمُونَ بسم الله الرحمن الرحيم Di saat Nabi Lut sudah berdakwah menyampaikan wahyu dan risalah dari Allah Subhanahu wa taala, apa jawaban kaumnya Nabi Lut? Fama kana mangka ora ana iku jawab qaumihi iku khabare kana fama kana mangka ora ana ma manafi kana fi'il naqis termasuk amil nasikh khabare diwaca nasab iku jawab qaumihi jawabe kaume lut illa angqalu kejaba apa lan iki isimnya kana illa angqalu kejaba apa yen to padha ngomong sapa qaumihi akhriju padha nundunga sira kabeh kharaja yakhruju ditambahkan hamzah di depannya menjadi akhraja yukhriju. Nek khoroja metu, nek akhroja mengeluarkan, nundung. Akhriju podo ngetokno sirokabeh, podo nundungo sirokabeh. Alalutin ing keluargane Lut,
min qaryatikum sangka desa ira kabeh iku Lut sakeluargane usir wis aja ento manggon ning desa Sodom kene. Innahum satemene ala Lut sakeluargane iku nasun pira-pira menungso ya tato haruna kang podo sok suci kabeh ya tato haruna kang podo sok suci kabeh. Mereka itu sok suci, tidak mau melakukan apa yang kita lakukan, yang kita anggap baik dia menganggapnya jelek. Usir ae usir. Jadi mulai zaman kuno mulo wong dakwah, wong menyampaikan kalame Gusti Allah, orang yang mengajarkan agama niku tetep ana setan-setan yang memusuhi. Hampir semua nabi mengalami peristiwa pengusiran semacam ini. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diusir dari Mekah hijrah ke Madinah. Termasuk Nabi Musa diusir karo Fir'aun. Termasuk Nabi Lut. Nabi Nuh. Nabi Nuh, Nabi Su'aib diusir kabeh, dimusuhi. Fanjaina mongko nuli nyelametake sapa ingsun Allahu ing Lut wa ahlahu lan keluargane Lut. Diusir karo kaume terus kami selamatkan Lut dan keluarganya, tak slametno kabeh sing do iman-iman karo Nabi Lut. Ilam ro'atahu kejobo bujune Lut. Qaddarna memastikan sapa ingsun ha ing imro'atahu, kami pastikan minal ghabirina ing setengah sangka wong kang padha keri kabeh, kecuali bujune. Bujune iku keri, termasuk orang-orang yang disiksa, mendapatkan siksaan. Lho, bujune melu-melu nglakoni dosa, bah. Bujune Nabi Lut niki sing golekno informasi, yang memberikan informasi bahwa Nabi Lut punya tamu-tamu ganteng-ganteng diduduhno karo kaume. Bujune Nabi Lut iki sing nopo asmane diam di saat ada kemungkaran, diam di saat ada pelanggaran. Wonten aturane Gusti Allah diterjang, dia diam. Dan malah mendukung. Niku walaupun ora melu nglakoni maksiat, tetep ketatrapan dosa. Wong cen maksiat niku kecelakaan saestu. Angel kue roh ono wong lakoni maksiat di depanmu, kamu diam, kue kecipratan dosone, kamu ikut menanggung dosanya. Mbok amuk, mbok seneni, kue dilawan, dijotos, dimusuhi. Mbok rasani, kue duso, ngerasani wong. Solusine pripun? Solusinya nggih, kandani dengan cara yang bijak. Harus kita kandani. Ngendikane Kanjeng Nabi, mar'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadih. Sapa sing roh kemungkaran, rubahlah dengan tangannya. Nek punya kekuasaan, sampean punya anak buah,
sampean dadi lurah, sampean dadi bupati, punya kekuasaan, rubahlah kemungkaran di daerah kekuasaanmu dengan tanganmu. Kue menjadi kepala keluarga, anggota keluargamu ada yang melakukan kemungkaran, rubahlah kemungkaran itu dengan kekuasaanmu. Kalau tidak mampu, rubahlah kemungkaran dengan lisanmu. Kalau tidak mampu, dengan hatimu, dan itu iman yang paling lemah. Wa amtarna lan ngudani sapa ingsun Allah. Sangka tembung udan kami hujani dengan hujan batu alaihi mengatasi qaumihi kaum Nabi Lut matoron ing udan watu matoron ing udan watu fasa'a mongko saele-elee fasa'a mongko iku saele-elee opo matorul mundharina udane wong kang padha diweden-wedeni ai matoruhum tegese udane kaum Lut ai matoruhum niki mubtada yang dibuang takhsis bidzammi udan sing paling elek niku ya udane kaume Nabi Lut siksaan kok nganti ngono saking dukane Gusti Allah karena kemaksiatan besar yang mereka lakukan terang-terangan desa niku diangkat kalau karo malaikat Jibril diwalik diblekno terus diwantemi watu tekan dhuwur gunung meledos watune lahari ngebleki desa niku saking amblese nganti legok menjadi daerah yang paling rendah di dataran bumi ini terus menjadi laut mati niku. Niku kaume Nabi Lut goro-goro mendustakan atau menuduh kaum menuduh Nabi Lut sebagai pendusta atau pembohong. Kul ngucapo sapa sira Muhammad. Katakan wahai Muhammad. Ayo nduk aja karo guyang-guyu nduk. Pahami kowe nek ngapalno Quran niku ora apal-apal tok. Iki artine apalno. Kowe ngapalno lafale artine eling-eling. Artine eling-eling. Dadi aja kaya cah cilik sing ngapal Fatihah, apal lanyah bener harokate sebab hafalan. Tapi dak roh artine niku ampun ngantos. Mula nek ngaji tafsir ngeten iki aja geman telat. Datang lebih dulu. Pengajian mulai kowe wis siap dan menyimak saestu labalah kula pun pinter bahasa Arab bah. Nek jenengan sing wis do iso bahasa Arab tetep hadir ngaji niku tetep ana barokahe. Hadir fahami apalno saartine. Aja malah ngaji tafsir mbok tinggal jagong karo cekikak-cekiki ngrasani abah. Kul ngucapo sapa sira Muhammad alhamdulillahi segala puji milik Allah wassalamun utai keselamatan iku ala ibadihi yang atase piro-piro kawulane Allah alladzina hiya wangakah istofa kang wismilah sapa Allah. Katakan alhamdulillah
Jadi tenang mawon awake dhewe. Awake dhewe menungso niku nggih. Dadi wong apik ya tetep ana musae apa meneh dadi wong elek. Dadi wong apik tetep ana musae apa meneh dadi wong elek. Dadi padha-padha ana musae niku alung dadi wong apik. Saman dadi gento rumang samu nek gento menangan ngono. Sing klimbe pirang-pirang, sing pengin mateni pirang-pirang. Lah dadi wong apik niku nggih sing pengin mateni kathah sing musae kathah nggih. Tapi niki pancen donya kita menjadi siapapun itu pasti ada pendukungnya dan pasti ada penghalangnya, ada yang memusuhinya. Encan dunyo nggone cobaan, nggone ujian, senajan awake dhewe entuk coba macem-macem, kita harus tetap menjadi orang baik, kita harus tetap menjadi mutiara walaupun kecemplung ning septiteng kumpul tai. Tetap mutiara walaupun kecemplung ning peceren, dikumbah tetap mutiara, didol tetap larang. Lah nek tai iku walaupun jenengan wadahi teng kotak emas, mbok dokok ning lemari sing resik, mbok hiasi dengan ornamen-ornamen yang cantik, tetap tai. Dadi wong jahat walaupun punya fasilitas-fasilitas yang baik, nek atine elek iku tetep tai. Ana awake dhewe wong apik umpamane dicoba karo Gusti Allah dilakokno ning nggon dalan sing apik ya tetep dadi wong apik, umpamane dicoba Gusti Allah dilakokno ning dalan sing jeblok nggih tetep dadi wong apik. Allah apa ta utawi Allah iku khairun luweh bagus amma apa ta perkara yusyrikuna kang padha nyekutake amma apa ta perkara yusyrikuna kang padha nyekutake sapa musyrikun ing ma jal Allah karo apa-apa yang mereka pertuhankan niku apik ndi? Ya dak bandingan jane aduh. Apik Gusti Allah kaduan. Saliyane Gusti Allah niku makhluk kabeh. Tapi nek cara wong-wong musyrik niku wau menganggap apa yang mereka sembah iku apik. Nek cara mereka. Aman, padahal jane yo elek temenan. Amman khalaqas samawati wal ard. Amman opo toh zat. Amman opo toh zat khalaqa kang dadekake sapa man. As samawati yang piro-piro langit wal ardolan bumi. Wa anzalalan menurunkan sapa man lakum marang sira kabeh minas samai sangka langit menurunkan ma'an ing banyudan. Apakah Allah yang telah menciptakan langit dan bumi dan menurunkan untuk kalian dari langit hujan? Fa'ambatna nuli nukulake sapa ingsun Allah bi kelawan ma kami menumbuhkan hadaiqa ing pira-pira perkebunan. Hadaiq jamak hadiqah jamake hadaiq dzata bahjatin kang duweni keelokan utawa kecantikan. Bahjah niku kebagusan, perkebunan-perkebunan yang indah dilihat. Wonten kebun coklat, wonten kebun teh, wonten kebun bunga. Kebun-kebun sing indah-indah niku tukul setelah ada air hujan turun.
maka na ora ana iku lakum kedue sira kabeh apa antum bitu yen to menumbuhkan sira kabeh syajaraha ing wite hadaiq, kalian tidak akan mampu menumbuhkan pepohonan itu. Ora iso lapo-lapo kowe iku. Mbok jarno ae. Allah akan menumbuhkan pepohonan itu, membuatnya berbunga yang indah dan mengeluarkan buah-buahan yang segar. Dan kamu tidak bisa melakukannya sama sekali. Ailahun opotoh utawi opotoh utai pangeran iku ma'allahi sartane Allah. Apakah ada Tuhan selain Allah? Jelas ora ono, wong kabeh niku wau Allah yang ngatur, Allah yang menciptakan. Ailahun opotoh utai pangeran iku ma'allahi sartane Allah. Balhum bale utai mengkono, balhum bale utai musyrikun. Ailahun. Dari mengke wonten kata-kata ailahun niku pirang-pirang. Ailahun apa ta utawi pangeran niku ma'allahi sartane Allah. Apakah ada Tuhan yang menolong Allah dalam hal ini? Ora ono. Balhum bale utai musyriku niku kaumun kaum yang dilunakang podo ngaleh, yang dilunakang podo melenceng. Sopo kaum melenceng, mereka menyekutukan Tuhannya. Padahal ceto-ceto Tuhan itu hanya satu, Allah. Allah tidak membutuhkan bantuan dari siapapun. Hanya satu Allah. Amman opo to pangeran. Opo to zat ja'ala kang dadiake sapa man. Al ardo ing bumi. Didadekno kororon ing nggon tetep bumi sing bunder yang bulat ini dijadikan Allah tempat tinggal sing nyaman. Nek awan padang, nek bengi sejuk, nyaman kita tempati. Waja'ala lan dadiake sapa Allah, sapa man, sapa man. Waja'ala lan dadiake sapa man khilalaha ing dalam sela-selane ard. Allah menciptakan di sela-selane bumi niku anharon ing pira-pira kali. Nggon miline banyu, di sana ada banyak kehidupan. Ana iwak bete, ana iwak sepat, ana iwak mujair, wonten iwak kutuk, senggring bareng yono. Welut bareng yono. Allah menciptakan di sela-sela bumi itu kali-kali yang mengalir, yang di sana banyak kehidupan. Ning Demak ana kali Tuntang, ning Kendal ana kali Budri, ning Kudus ana kali Gelis, ning Semarang kaline banjir. Semarang nopo? Banjir kanal kan? Ya kaline banjir. Palembang apa? Musi. Jambi, Jambi. Eh? Dano kaline ono. Wa ja'ala lan dadiake sapa man laha keduwene ard. Allah menciptakan untuk bumi itu rawasia ing pira-pira gunung, gunung sing tumancep, gunung sing kuat tumancep sehingga iso dadi cagake bumi, ora gampang goyang, ora dorak-arik angin, angin banter tertahan oleh gunung-gunung yang tinggi-tinggi.
Wa ja'ala lan dadiake sapa man bainal bahraini ing dalem antarané dua laut. Allah menciptakan hajizan ing pemisah. Dua laut, yang satu air tawar, yang satu air asin. Niki tidak bercampur. Allah menciptakan ada pemisah. Ora iso campur nih. Ning laut lepas, yang di sana satu air tawar, satu air asin. Niki tidak bisa tercampur. Jelas ada sekatnya. Padahal dano tembok ini. Allah yang menciptakan di antara dua laut pemisah. Gusti Allah sing misahno. Da ono kocone ning kono da ono. Ailahun apa ta utahi pangeran niku Allah sartane Allah. Apakah ada Tuhan lain bersama Allah? Ora ono. Hanya Allah yang menciptakan semesta ini dan mengaturnya. Bal aksarum bale utawi akeh akae musyrikin iku la ya'lamuna ora padha ngerti sapa aksaruhum, tapi kebanyakan mereka ada ono sing ngerti. Aman apa to pangeran yujibu kang jawabi sapa man almuttara ing wong kang terpaksa. Apakah Tuhan yang mengijabah doanya orang yang terpaksa? Al-muttor, wong sing kepepet. Lano nek jenengan kepengin diijabah dungomu, maka Anda harus menjadi al-muttor. Di sana ada istilah the power of kepepet. Yujibu al-muttor ing wong kang kepepet. Tapi nek jenengan merasa aman, merasa nyaman, merasa bisa menjaga dirinya sendiri, artinya jenengan tidak merasa kepepet, ya dungamu tidak diijabah karo Gusti Allah. Allah yang mengijabah doanya wong sing kepepet. Idza da'ana likane ndonga sapa al-muttor hu ingman wa yaksifulan buka sapa man asu a ing kealanan penyakit disirnakan karo Gusti Allah, diangkat karo Gusti Allah kesusahan, kesedihan, keprihatinan dilenyapkan karo Allah. Allah yang membuka kejelekan dari kalian, dari orang-orang sing kepepet. Tapi kan nggih Allah juga yang memberikan saya penyakit niku, bah. Yo. Tapi Allah juga yang menghilangkan penyakit itu darimu. Tapi kan Allah sing aweh loro. Nggih, Allah sing ngangkat penyakitmu. Tapi kan Allah sing aweh loro. Allah memberikan kita sakit itu supaya kita bisa kembali kepadanya, bertaubat kepadanya, dan kita bersabar atas keputusan Allah. Harapane mengke Allah mengangkat penyakitmu. Allah memberikan banyak cobaan kepada kita. Itu kita belajarlah dari masa kecil kita dulu yang punya ibu yang galak. Ibumu galak ora? Nggih. Oh, kowe lho sing ngomong lho. Kang, ibumu galak ora, Kang? Tenane. Oh. Galak mboten? Oh, wis rada alon-alon iki. Galak ibumu iku galak. Ndok cilik tau digebuki ibumu? Tau dijewer? Tahu di sana nih, jujur. Mau agar boten lah. Belajarlah dari masa kecil. Kita punya ibu yang galak, punya orang tua yang galak. Itu kita dijebreti, dihukum sama ibu. Jangan membuat kita lari dari ibu. Tapi kita tetap memeluk kaki sang ibu, dan ibu akan memaafkan kita, sebab
Ibu niku walaupun galak tapi hatinya penuh dengan rasa cinta dan kasih sayang terhadap anak-anaknya. Allah Al-Qahar, Allah Sang Maha Perkasa, nggih. Tapi Allah juga Ar-Rahman Ar-Rahim, Allah Sang Maha Penyayang. Nek Gusti Allah membuatmu melarat, maka bersabarlah dan jadikan kemelaratan ini sebagai keterpepetan yang membuat kita semakin mendekatkan diri pada Allah. Nanti Allah akan menolong kita dan kita mendapatkan banyak pahala. Dadi kowe nek digebuki utawa diseneni ibumu aja terus minggat, goblok kowe. Wah, anak disenani wong tua kok terus minggat. Orang duwe ibu kue, rak kue ten. Golek ibu maneh, ngono. Ameh muni ngono. Ojo. Sebab di dunia ini mungkin orang tergalak adalah ibumu. Tapi orang yang paling menyayangimu adalah ibumu juga. Kenapa ibumu galak? Karena ibumu kepengen mempunyai anak, kepengen Anda itu menjadi orang yang mandiri, yang sukses. Maka ibumu galak. Allah niku kepengen awake dhewe menjadi orang-orang yang solih, orang-orang yang taat dan takwa. Maka Allah mengirimkan banyak cobaan kepada kita. Ojo nek terus dikirimi cobaan karo Gusti Allah terus kue minggat. Walah. Wah, aku sholat ya ono ya ini yo malah loro. Saiki dak sah sholat wis. Iku minggat jenenge. Wah, aku sholat duha ya ono ya ini nyatane dak sugih-sugih. Wis dak sah sholat wis. Iku jenenge minggat. Kowe diseneni ibumu terus minggat, kilangan temenan kowe. Dan kamu tidak akan pernah menemukan orang yang lebih sayang dibanding ibumu. Jadi Allah memberikan kita sakit, memberikan kita melarat, memberikan kita berbagai macam cobaan. Gunakan momen ini untuk kembali kepada Allah, untuk mendekatkan diri pada Allah. Sebab dalam kehidupan ini tidak ada yang menyayangi kita kecuali Allah Subhanahu wa taala. Lano nek wonten rencang-rencang do curhat kalih kula soal kehidupan niki tak stop, Kang. Ojo curhat karo aku, Kang. Lah terus kalih Gusti Allah mawon. Di dunia ini hanya ada dua. Satu, orang yang benar-benar mencintaimu. Dua, orang yang pura-pura mencintaimu. Yang benar-benar mencintaimu pun tidak bisa menolong Anda. Sing etok-etok mencintaimu niku mengke nyukurno kowe, syukur saiki karir aku. Maka tidak ada faedahe awake dhewe curhat utawa sambat karo sepodo-podo menungso. Nek kowe lara, nek kowe nopo mempunyai banyak problem dalam kehidupanmu, bali ning gone Gusti Allah, lapurno tenggene Gusti Allah lewat sholat wajib, lewat sholat sunat, lewat sholat tahajud, lewat maca Quran, dan dalam setiap doamu beres uripmu. Mumpun setengah tahun dereng beres kok, terusno. Allah masih ingin mendengar suaramu. Sebab Gusti Allah nek benci, umpamane si Zaid niku Gusti Allah benci karo suarane Zaid. Zaid ndonga, Gusti nyuwun duit Gusti. Gusti Allah langsung ngutus malaikat. Malaikat kae Zaid wae duit. Aku benci krungu suarane. Suara weleke ngono. Wong iku ben dak ngibadah maneh. Aku dak seneng wong iku ngibadah. Terus diwae duit terus kan bener wong iku terus dak gelem salat maneh sebab sugih. Rumangsa wis cukup. Tapi kekasih Gusti Allah niku wonten ingkang modeli diparingi lara niku ndonga terus. Wis setahun ijeh lara terus ndonga terus. Niku wonten malaikat matur dhateng Allah, Gusti wong niku kekasih jenengan niku. Ndonga pun setahun ijeh lara terus mbok nggih diparingi sehat Gusti ben
Ojo aku ija seneng krungu suarane si Zaid iku. Ben donga terus, aku seneng krungu suarane. Jadi apapun pengalaman hidup ini harus bisa kita manfaatkan untuk mendulang pahala dan untuk mendekatkan diri pada Allah Subhanahu wa taala. Wa yaj'alu lan datiake sapa man kum ing sira kabeh khulafa al-ardi ing pira-pira khalifae bumi. Awake dhewe niku nggih wong apes umpamane rasa-rasanan kowe karo kebu niku rasa sinten? Rasa kebu. Umpamane gede-gedenan ndas, kowe karo singa niku gede sinten? Gede singa. Umpamane gede-gedenan weteng, kowe karo sapi gede ndi? Gede sapi. Kita itu makhluk kecil ngeten. Makhluk kecil ngeten, apes. Umpamane balapan iku kita kalah kok karo kidang niku kalah cepet awake dhewe. Umpamane pinter-pinteran menek kowe karo ketek niku pinter ketek. Umpamane pinter-pinteran renang kowe karo iwak kutuk niku pinter iwak kutuk. Jadi encen manusia kita nikmati sebagai manusia, tapi anehnya kita yang diciptakan oleh Allah untuk menjadi khalifah fil ard. Maka jangan mengkambingkan diri utawa mengkebukan diri nu jangan meri. Awake dhewe kudu hati dan akal ini dipenuhi oleh kitab suci Al-Qur'an sehingga punya pedoman hidup. Mboten gampang terombang-ambing karo omongane wong-wong sing ora duwe pedoman urip. Terombang-ambing karo omongane wong donya niku parah lho. Bingung awake dhewe. Dah cilik dak dhuwur-dhuwur. Niku anu renang engko ora cepet dhuwur. Wonten mboten sing ngomong ngono iku? Wonten, renang ta ben cepet dhuwur, bantah ae. Ubur-ubur iku bendina renang. Dhuwur ora lembek iya. Dengen jatahe semene kok. Manut karo omongane wong bodho-bodho niku ora dunung. Alung manut karo Quran, manut karo hadis, manut karo para mufassirin, para ulama-ulama terdahulu dan pahami nek cara sampean piye memahami ayat itu monggo niku yakini. Maten. Allah yang menciptakan kalian sebagai khulafa al-ard. Kita yang dijadikan khalifah niku awake dhewe, mboten macan, mboten kebo, mboten jerapah. Ailahun apa tau tai pangeran niku Allah sartane Allah. Qalilamma hale sithik banget tadzakkaruna padha tampa peling sapa sira kabeh. Aman ana toh pangeran Yahdi kang nuduhake sapa man kuming sira kabeh fi dzulumatil barri ing dalem pira-pira kegelapane daratan wal bahri lan lautan waman lan pangeran yursilu kang ngirim sapa man arriyaha ing pira-pira angin. Adakah Tuhan yang memberikan hidayah petunjuk kepada kalian dalam kegelapan daratan dan lautan? Tuhan yang mengirim angin busron hale gumelar busron hale dadi bisaroh niku
napa bebungah busron hale dadi bisaroh utawa bebungah baina yadai rahmati yang dalam antara ngarsane rahmati Allah, Allah yang mengirim angin. Oda ono angin ngono ambu bakin muntel da ilang-ilang apa meneh pondok putri cedak tempat sampah ngono iku. Iku ambune mesti muntel, udah ilang-ilang. Apa meneh sing jenenge Siti dak tau adus. Nah, kowe ora ngandel nek dak ono angin, nek dak ono angin ambune muntel dak ilang-ilang, kowe kemulan sarung terus ngentuto. Kamu nanti akan ora betah sebab dak ilang-ilang ning kowe ambune. Wong kadang-kadang mobil semono gedine sak mobil ono sing ngentut mawon kula kudu nesu. Buka buka kocone. Entute ra ilang-ilang. Dadi angin niku manfaate gedhe. Iso mbok pikir bisa kamu rasakan. Ailahun apa ta utahe pangeran niku ma'allahi sartane Allah. Ta'ala moho luar sapa Allah Gusti Allah amma sangka perkara yusyrikuna kang padha nyekutake sapa musyrikun ingma aman apa ta pangeran ya beda'u kang ngawiti sapa man al khalqa ing penciptaan adakah Tuhan yang memulai penciptaan. Summa yu'idunu limbalekake sapa manhu ing al-khalq. Awake dhewe niki asale ora ana. Terus diciptakan Allah dan ada. Untuk kemudian besok dipateni maneh karo Gusti Allah. Fisike dihancurkan karo Allah. Untuk besok dibangkitkan di hari kiamat oleh Allah. Tsumma yu'idu. Adakah selain Allah yang mampu melakukan hal seperti itu? Bullshit, tidak ada. Ono ra wong sak ngalam dunya wis mereka kompakan sepakat nggawe debu siji mawon, iso apa ora? Bikin debu satu. Bikin niku maksudnya asale ora ono terus malah ono. Nek wong-wong do pinter nggawe HP. Niki mereka mengambil bahan-bahannya dari materi yang sudah ada yang Allah sudah siapkan untuk kita. Tonggo witan mriku ono sing pinter nggawe ikrak. Winter, anyamane wapi produknya nganti impor. Diimpor ning Australia. Bahane teko nopo? Teko pring. Pring gaweane sapa? Gaweane Allah. Bisakah tetangga timur niku menciptakan ikra dari tiada menuju ada? Ora iso. Yang bisa seperti itu hanya Allah. Waman lan pangeran yarzuku kang paring rezeki sapa man kumeng sira kabeh minas samai sangka langit wal ardi lan bumi. Allah yang mengirimkan rezeki kalian dari langit, udan membasahi lahan pertanian kalian, tukul pari panen gabah mbok selepno dadi beras mbok pangan, iku rezekimu Allah. Yang mengirimkan rezeki dari langit wal ardilan bumi, duduk-duduk lemah metu banyune dadi rezekimu, duduk-duduk lemah entuk mas batangan dadi rezekimu. Allah yang memberikan rezeki kepada kalian dari langit dan bumi. Ailahun apa ta utahe pangeran iku ma'allahi sartane Allah. Adakah Tuhan selain Allah yang menolong Allah dalam hal ini? Ora ono.
Kul ngucap sapa sira Muhammad, hatu padha nekakno sira kabeh burhanakum ing dalil ira kabeh. Dalil niku basa lainnya hujjah. Burhanakum ing hujjah ira kabeh ing dalil ira kabeh. Ing kuntum lamun padha ana sira kabeh iku shodiqina padha temen. Kalau memang kalian benar datangkan dalil, ana ora Tuhan selain Allah? Ora ana, namung Allah. Allah satu-satunya yang menciptakan semesta ini, Allah yang mengatur. La ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah. Qul katakan wahai Muhammad, la ya'lamu ra pirsa sapa man wong fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi al ghaiba ing perkara ghaib illallah kejaba sapa Allah illallahu niki badal nggih aja sapa illallah kejaba Allah. Katakan wahai Muhammad, tidak ada orang di langit dan bumi yang tahu tentang ghaib kecuali Allah. Ghaib niku napa? Ghaib niku perkara sing ora bisa kita tangkap dengan panca indera kita. Niku ghaib. Malaikat niku kita tidak bisa melihatnya, tidak bisa mendengarnya, tidak bisa merabanya. Berarti malaikat niku ghaib. Jin, setan kita tidak bisa melihat, tidak bisa mendengar, tidak bisa meraba, berarti jin setan niku gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, orang-orang yang beriman dengan gaib. Termasuk gaib niku apa yang terjadi besok. Termasuk gaib niku kiamat, alam barzakh, akhirat, surga, neraka, niki gaib kabeh. Jenengan dereng nate roh swarga bah? Dereng. Jenengan durung tau roh neraka bah? Belum. Jenengan durung tau roh dina kiamat? Belum. Tapi kenapa Anda bisa yakin bahwa kiamat itu ada, akhirat itu ada, surga neraka itu ada? Yang memberitahu saya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, as-sadiqul masduqul amin, orang yang bisa dipercaya. Yang memberi informasi kepada saya itu Al-Qur'an. Jadi mati urip aku ngandel yakin bahwa surga itu ada, neraka itu ada. Lho sampean dung tau roh malaikat, kenapa bisa percaya adanya malaikat? Yang memberitahu saya Al-Qur'an, yang memberitahu saya Kanjeng Nabi. Maka sampai mati pun saya tetap yakin percaya bahwa malaikat itu ada, bahwa setan itu ada. Saya yakin bahwa jin itu ada karena Allah menginformasikannya. Jadi nganti tekan para nabi niku nggih mboten ngertos apa yang terjadi besok niki. Semua nabi tidak ada yang tahu. Ngendikane Sayyidah Aisyah, kalau ada orang yang ngomong bahwa Muhammad bin Abdullah itu tahu apa yang terjadi besok pagi, dia telah mendustakan, telah berdusta atas nama Allah. Sebab ngendikane Gusti Allah niku, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardil ghaiba illallah. Jadi Nabi Musa ngebukno tongkat. Itu Nabi Musa tidak tahu kalau nanti Allah akan membukakan Laut Merah menjadi jalan tol. Niku Nabi Musa mboten ngerti. Yang difahami, sing diyakini Nabi Musa niku namung nek dikongkon Gusti Allah tak lakoni. Anidrib bi'asokal bahar, kata Allah, Musa, laut gebuko, digebuk pok. Jebule Gusti Allah niku terus nggawe
laut niku terbelah menjadi 12 belahan, jadi dalan tol kabeh. Ora ana becak-becake mulus kabeh. Ora ana taripe, ora ana bayar, ora perlu bayar niku. Nabi Musa tidak tahu. Tapi semua para nabi diinformasikan tentang gaib, besok ana dajjal, besok ana kiamat, besok ana iki ana iki. Tapi nek terjadi besok pagi tidak ada yang tahu. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghadan wa ma tadri nafsum bi ayyi ardhin tamut, termasuk para nabi. Nabi Ibrahim itu ketika dilemparkan oleh Namrud menggunakan manjanik ke lautan api, niku Nabi Ibrahim tidak tahu aku ingko selamat apa ora, niku nggih mboten ngertos. Nek lumrahe wong kobong iku ya wong diuncalno ning tengah-tengah lautan api iki ya kobong lumrahe. Tapi saya tidak tahu kersane Gusti Allah piye, engko aku dak roh, sing penting aku manut karo Gusti Allah. Dadi nek awake dhewe ngaku tawakal karo Gusti Allah, maka semua perintah Allah lakoni, semua larangannya Allah hindari, uripmu beres. Wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Kowe dikongkon salat lakoni. Lakoni. Kowe dikongkon ngaji lakoni. Kowe kon jamaah lakoni. Maka uripmu beres, diatur karo Gusti Allah sebaik mungkin. Mboten. Kula kepengin apal Quran beres-beres. Tapi kula dedel kok, Bah. Beres-beres. Angger tawakal wa may yatawakkal 'alallahi fa huwa hasbuh. Barang siapa yang pasrah karo Gusti Allah, maka Allah cukup baginya. Wa ma yasuruna lan ora padha krasa sapa musyrikun ayana ing dalem kapan yub'atsuna. Wa ma yasuruna lan ora padha krasa sapa musyrikun utawa kufaru Makkah ayana ing dalem kapan yub'atsuna padha ditangekake sangka kubur sapa musyrikun kufaru Makkah. Kufaru Makkah wong ning nggih musyrikun ya kena wong kufar Makkah niku ya wong musyrik. Balid daraka balik nututi apa ilmuhum ngilmune kufar Makkah fil akhirat yang dalam akhirat mereka juga merasakan nggih merasakan ilmune niku ndlendeng sampai terus mereka tahu. Balid daraka ilmuhum fil akhirati, krungu pengendikan-pengendikan itu sebab pancen semua para nabi mulai zaman Nabi Adam itu selalu menginformasikan so'ono dino kiamat, so'ono dino akhirat, dan kamu mempertanggungjawabkan amal perbuatanmu. Semua para nabi menginformasikan barang gaib niku. Balhum balai utawi kufaru Makkah utawa musyrikun iku fisakin ing dalam keraguan minha sangka akhirat. Balhum balai utawi kufaru Makkah utawa musyrikun minha sangka akhirat iku amuna podo wuto kabeh, buta mata hati mereka. Buta mata hati itu lebih parah daripada buta mata kepala. Nah buta mata kepala niku yo yoncan rekoso tapi tetap cerdas, paling rekoso dunyo sing sedelok. Nek buta mata hati niku ketone gagah gundengi minta ampun, ketone gagah meripate iso ndelok tapi gendeng sebab buta mata hatinya. Balid daraka ilmuhum fil akhirati balhum fi syakkim minha balhum minha amun. Wallahu alam. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghayril maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ali wa sahbihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana warhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma arhamna bil Qur'an wa ja'al lana imama wa nura wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa rzuqna. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati. Sallallahu alaihi wa sallam.